Arriero ha tapaboca sí o sí ereko arã mokõi, porque peteĩ cualquier momento osóta hína. Kuña ha zapatilla sí o sí erekóva mokõi, peteĩ okápe ha ótro nde ogapýpe g̃uarã. Llores por mí. Es tan bello aquí. Nde rakorekuaa ndeikuaái mba'épa la imundo, osea, che asẽsépo, che asẽ ndeikuaái ojagarra vaítapa, ha epuka ndeikuaái ojagarra vaítapa, ndeikuaái mba'épa la ojapóva, nde ndéko nde neasẽ epukávo mba'e, ikatúiko upe explicami ore mba'épa nde la ejapóva. Estoy en un lugar lleno de luz he'i chemandu'ávo. Nde koty'i ka'i juguete che ijaréina lleno de luz chemandu'ávo la oguetaha. Estoy en lugar, en un lugar lleno de luz he'i ejavy nde eréagui estoy en un lugar lleno de ñandu enimbo porque ñandu enimbo ko la ojekuaapáva nde kupéva ladrillo. Nde ikuaái mávapa la nde ovái mbyképe ladrillo ári omoĩ balita motĩmba oimo'ã nde gemelo mba'e nde kupépe porque nde sala blanco tuicha porã ojekuaa. Nde sa motĩ guasu umi vaka imembýta. Ojogualénto Marito ojupi guave presidente pe la nde música. Ñepuu porãite itavy hína ha upéi ko'ág̃a ñane rasẽmba añete péicha ko'ág̃a. Ha epu'ahéina péicha tranquilo porã nde la péa pe música ijyvy embopu. La péicha nde epu'ahéita la ne rasẽta ni veloriohápe ág̃a nde ejapo ña. Porque efina opu'ã jey okã nde umi gutro arranque. Nde tanto que nde ay. Nde dulce de zapallo. Oime tercer cielo ohecha la nde imúsica epurahéi la péicha ha ovy'aiteitavýina hasýpe acolgáta micrófono he'i porque ojuhúma py la isucesor hasýpeve porque la lovovéva la tesãsẽpe nde el mismoite kahakupytyháicha pene resãsẽ solo que la ipotĩmiémba oime ha'éna que nde aje cocinador kóicha nde ajuavyky'a ko alguna cosa'ínte la ñamondáta vo vo vo'ikuéra por ejemplo upe detalle hepyta ojekapa. Emañamína kóva, pe kuña las dos de la madrugada ka'u omoũ ombyepotievaite la iménape he'i. Ha péa la al revés, péa la kuimba'e oinupã la hembireko ojagarrapa telefuturo, animal desgraciado merece en la cárcel péa ha ojagarrapaite mo'ãgui ha como que la kuña ndaipoguasúi mba'eve péa. Había sido la kuña iñuniõ voi ñandehegui, ñande arriba tu oikuaa mba'épa ñatĩmby ñande. Porque che heta aikuaa la caja pyhare oĩ la pombéro juguete ndéma oĩ. Pombéro juguete caja pyhare ojehuga hese cha. Oĩ oĩ la por la señal cha la hembireko ápe ha amópe ohuga hese cha. Pasión de Cristo cha ko alguno oipo caja pyhare. Por lo que callamos los hombres allá. Péa ña ñapresiona pe kuña oho cárcel pe ha oĩta la lo mitã la Gabriela ijyvy oĩ la caja pyhare. Pues oikosete'i la macho gua'u ha'e pues oĩ oĩ la che aikuaa aivi heta la oĩ la caja pyhare oipo'o. Ko ko'ág̃a ñande la ñane unido oĩ katu hag̃uáicha jasalva jey umi ñane amigokuéra umi peẽme umi ñane amigokuéra umi omenda ramo umi oñakompaña umi lorito óga umi lorito óga péicha memete la ivida káda pyhare bola de móicha ojogua hesekuéra ahí po otĩgui la omombe'u hag̃ua upéva py ha ñande kóva ko'ág̃a ñande ñapresiona ha ñadenuncia ha umi umi ñane amigokuéra umi ipy'aguasu jeýta oavripaite jey la ijurúgui hikuái umi jarro de lata cha inambi oikóvagui ko'ág̃a ñambopy'aguasúta así que ko'ág̃a ñande la ñane momento ñane unido hína. Pe pe péango ñañombopy'aguasupa peteĩ dos tres tres denuncia nde ñande ñaikotevẽ tres arriba ndoho ojapo la denuncia ha ehecháta pe ñamemby fila ápe umi malavisión peluquero che ipukúta la ñande fila lunes ka'aru lunes ka'aru che ipukúta ohóta nde hese la ohóta odenuncia nde la hembieko peẽ que umi pe ñande sociokua umi ñainvita vamos en la cancha umi he'i ñande no kape estoy enfermo estoy lesionado mba'e mba'e umi ohugasente umi ohemoimba nde ka'i guasu chéve pero umi oabrínte la ijuru ha Escopeta ky'áicha ojepy'ỹi pechevekuéra upéva la tema. Ko'ág̃a ñande, ko'ág̃a ñande la ñane uníva ko 2021 ñañepyrũ péichama oĩ. Buena noche gente, saludo desde San Paulo, Brasil, desde mi sala de estar, con ropa de alta categoría, de primer nivel. Kóa ko che polo ovale 17.000 dólar de Italia. Ropa cara. Peẽ peikuaa oĩ gente che añemondeha ropa de primer nivel. Che namondéi ropa tres veces. Tres veces amondéramo la ao, supuestamente aipuru ropa usada. Mba'éiko Fidelito ndéve la eryryipánte gueteri hína. Porque la gente iñenvidioso. Pentendépa gente? Ha pesétaramo gente, peguerahárã algún seguranza penendie. Ani pesẽti pene año. Siempre peguereko aseguranza. Ndaikatúingo peteĩ famoso osẽ oha'eño. Pesẽtaramo peneaño, pemoĩ algún pirúka pene akãre pesẽ hag̃ua, ani hag̃uáti avave pendekuaáti. Mba'éicha piko peẽ pesẽta peneaño pe kállere pekorre? Péa aguerahaka peẽme consejo. Ramo gente, che ajevolea agueruka Francia-i kóa ko aparellito. Kóa ko aparellito contra de bandido. Entonces ramo gente, che asẽtaramo pérupi akorre kóa ko lucita amoĩ che akã ári pépe. Pépe. Pépe amoĩ ha ha'e ehechavai mba'éicha hendy ha ogue, hendy ha ogue. Péa contra bandido. Péa por ejemplo oĩramo che ypyete rupi oĩva hína che amenaza, enseguida he'íma chéve ko'ápe che celular-pe oĩ ndehegui un kilómetro. Ajopy peteĩ botõ ha che ja ambodeviáma otro lado la bandido. Pentendépa gente? Entonces ramo kóa ko aparellito pegueruka Francia-i, o sea tu Italia-i, ha peẽme pendesalváta en cualquier momento. Che kóa aguereko 24 hora areko che akãre, ha Fidelito avei. Entonces, Oñepyrũ jeýma ha'e gua'u ifamosoitei. Ndéko oiméva ni ne hentekuéra ndaikuaámi nde sy oiméva ni nde sy hesãi imandu'a nde nde sy oiméva ojapokáma lavado de cerebro mba'e hesãi hag̃ua la nde imembyha. Nande'arasiái okaka nde vaka jarabe. Ja'e la ola ndaha'éi ndéko ndaha'éi plata heta ñamonde la ola tres veces nde puerco-i bombero anatómico nde jarea la una vez emonde eliquidado la o una vez nde mba'e nde jarete itavýva. Ápe Paraguáipe oĩ si ikatu emondégui la cinco seis veces ápe palmeta py oĩ ha palmete'a oĩ potĩ jeýta upépe umi la ropa'i arunógui nomopotĩmo'ãvéi nde la nde ao. Ndéko ejepy'apy'ei ha ejoguahei la nde aparealito nungagui la pe cien metro bandido oma'erãgui. Ndéko quién sabe ni diez metro mave oja nde kóta oime jerga'ícha ne katĩ hína. En vez de que hunda upéva pe plata eho supermercado ejogua ni dos tres bolsa Rexona mba'égui. Emoĩ. O sea limón. Ndéko la péape ne pinta quién sabe ni basurero oma nde tape ejepy'apy'eí. Ndéko la upéva nde ejepy'apy'eirã avei. 24 horas na oreko la iñamaelito iñakã'ãi he'i sa'i oĩ upéva. Ndéko la un año mi oguerekóta la ne akã'ãi akãkue tuja ere ere nde gusta. Ropero ere ere cocina ere ere oguerekóta chagua akãkue tuja la 24 horas osa'i. Nde arriba ajuavyky'a mecánico cigarrillo. Nde nde tavyetei tavy, de tanto que nde tavy Ñandejára ojapo nde la nde ndeho porã nde kupe otogui ha ne ne ñeme'ẽ en cuenta. Ko'ág̃a si ág̃a nde'úta kururu mba'e hína upéi pyharekue porque péape hendypa emoĩ ne akã'ẽ jova umi mu'ãmu'ãme. Emoĩ oime apiruka ne akã he'i voi atengo gua'u ha'e ma anima ndeikuaái ha nde ndéko ndéko ndandekuramo'ãi ni pe nde sakue tuja ne sãsẽ guasu upépe hína umi kaha kupytaha upéva ko mba'éicha la etapáta. Ha burro asẽ chéngo ndeconocido ne pinta'i ha umi carreta hína ha Michael ndeikuaamo'ãi la nde la ni eñepintapa ku payaso che. El que te quiere, el que te adora, el que te manda docenas de flores. Ñandejára nde nde púva la ya nde ofalta ejekastiga ha ña ñañapytĩ un radio nde apysáe ha nde música ehendu un año media nde tavyraíva guive. Ejogua umi lembúi oñembogue luz. Ofalta nemembeti pare. Mepa voína. Ndaikuaái mba'épa la ejaposa ne tĩete nde oime la ñeotĩkua ojereparti guave emaña yvate otro mba'e ñemboke ne tĩme porque tĩ la colabora ha ndehechái la oreparti va'ekue ohasa nde kotay oho porque ne tĩete voi. Emerece umi apysapo umi teléfono cortado umi ndiñe'ẽna po pende graba va'ekue omereceve jey voi ndehegui oreparti hague ãchagua tãi rasy de madrugada osea. Ndéiko la ne mitã'íme nde reotaiete akue voi mba'e. Porque ha'ete nde pytupáta ndéma nembopo'óigui eirahũ mba'e. Ejeháma la música hína ha ehecha otra cosa porque emboare'apáta ne familia-kuéra la pe che purahéi. Ha upéi voitei rejukáta lo mitã la che purahéi ejeha otra cosa ehecha quién ni coquito ho'u la nde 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 ha'ekuéra la pe che purahéi. Nde tavy ha upéi ndoikomo'ãvéi ndépa nde juru guasueteĩ. He'upáta la micrófono osẽno la péicha. Nde umi cuartel-pe umi coronel nungakuéra la umi hatãite osapukáiva. Juru reko la esapukái hína la ai la Paraguay umi tranquilo oñehendúta. Emondyipáta umi así oikóta. tavy, o sea, nde ndeay kaka, o sea, nde oime peg̃uahẽ nde ógape ne hymba ndaisu'úina tanto que ndeay, o sea. Hola mis amores, acabo de leer tantos comentarios acerca de la nave y de la mansión. Mba'e he'i lo mitã Lauriríva orekopaite he'i, alguno katu he'íma oĩ jaikuaápa mba'éipa he'i ha upéichango oĩ upéicha la ma'érã la hepýva la jaikuaa la pe asunto'i oĩ upéicha la upéva la hepýva osea la bueno péako ome'ẽ voi la ikuéro por un lado péako hepýtante voi porque ág̃a la lo mitã che che saludamos che por la con la plata la 300 por la ame'ẽta voi chupe la ome'ẽ la ikuéro. Ko upéi ág̃a ha'e voi oñeha'ã la omombale hag̃ua la ima'erã si mbaraka la kuña mbaraka peẽ la peikuaa la mbaraka. Ág̃a ojure tanto voi la ojurese la la oime la ojapo. Odepende py la che ha'e odependeha la molde ai. Ág̃a por ejemplo mbaraka oĩ kambuchi umíva ojogua umi andaigua umíva umi ma'umeno'ĩ umíva katu omboprecio kóva ko kuña por ejemplo he'íntE hína un millón de dólar mba'e upéva ndoku'éi ni ndoguejýi voi. Andaigua umíva katu eha'ã un 500 dólar he'ínte 150 umíva hatãme ya oikótama. Oĩva katu umi kumandapiéicha naimolde voi nde'ikuaái oúpa tava ohóva nde'ikuaái la hapykue ha la henonde ha umíva upéicha mba'e umíva umíva katu ha'ekuéra jey mba'ópa ndéve último jey. Odepende la ma'éva hína po umi lekaja'ikuéra káusa ág̃a la oiko la leão hikuái ohupipa la tarifa hikuái la ombovalepa la ohupipa la kuña ma'éva ombohepypa hikuái. Ofalta umi ápe por ejemplo sa'i umi ehendu la arriba mba'e la ofalta umi g̃uaig̃ui ipláta ahí ave ofalta umi g̃uaig̃ui ipláta ahí ha oho la ñane ma'érõ ohupimi ñande al aire ahí to to tahepypa la ñane ma'ẽ ñande arriba ahí. Aĩna che ápe la mansión tag̃ua mboyve oĩ ahí ahí mañavi la oũ mba'u la g̃uaig̃ui la la ambohepykakáta nde la che ma'érã ahí. Lo que pasa nde ñeha'ã py la nde ma'érã hepy hag̃ua porque primero la nde kuéra ome'ẽva oĩ kóva por ejemplo py kaño oĩ kóva umíva hína la osena osena y umíva nde voi hína la ima'érã py hepýta nde voi si ome'ẽ py. Alguno otro a veces ombohepyse la ima'érã po nome'ẽi py la torno brasileo che alguno ikarúnte oho osena siete ocho hamburguesa guéi akãnundu orrevoltánte upe upe umi kure hyéva chokaka upe oke. Umíva nde'ikuaái upe opu'ã ha nde'ikuaái depredador kótape la neko'ẽ térã mba'e la hembe'y ha umívango hasy voi la ojurete'i hag̃ua la upéva la tema hína odepende py la molde, molde odepende la hepy hag̃ua la ma'erã. Flaco, tendrás mucho más si decides casarte conmigo. No te Ndaijái ko Ñandejára chagua suerte ijapetepaite che osea ko'ág̃ante la ocasión hace ladrón he'i ko'ág̃ante la oñandoha che akãme hendyetei osea ko enero ndopamo'ãi voi osea maldición peluquero che ipuku osea ka'a umíva opáma. Ápe Paraguáipente umi taha'e jepe la arroz seco che jepe tahaku iguánte la iplata porque que pucha osea ipukueteíngo ko enero osea mbovymína ápe Paraguáipe eitymi. Esa marito me causa mba'éicha ñapensa vaipa, osea peẽ peẽngo al revés voi pejapo la cosa. Chéngo ajapo peteséma peẽme jepo nañandekuréi voíngo, osea peẽngo ko enero kóva ko'ág̃a la peruka la suicidio-gui. Ha peẽ katu pe peuka ótro ñaikotevẽ'ỹháme. Ha ko'ág̃a ña hína che mba'éva ko'ág̃a akalkula hína peẽ causa. Ha upéi mba'éicha oĩta la pe ótro paísme heta karia'ýicha ojegua ha peẽ katu quinientos mil nde voi, eteíngo upéva, osea perukavéna ñande osea pe pe quinientos mil ngo galleta emomboygua che ýpe che eimo'ã'ỹ opa. Nde tarova, Heĩ Lauris Divas. Mirá vos Lauris Divas. Nde loco mo nde. Baila paro cha. De lujo cha. Asado vaya a comprar. La plata tiene, la moca tiene, la moca tiene. Soltero, sin compromiso. Nde chuku'íngo péicha la ne camioneta péicha ha ehechakapa voi la nde plata voi na nanekombonéingo ág̃a erekopa la kure patáicha nde tio mbykýrõ. Osea tu la tembi'u iñandývaicha nandehéirõ. Ha ág̃a péicha nde ma'ẽ voi na upe nde chíka ág̃a ojuhu vove ititulo'ỹva katu ág̃a olutráta sapatu ndehegui hína. Albañil, herrero'ikuéra, soldado'ikuéra umi ombetírõ ág̃a cháu mante. Nde eho ejejuka gimnasio me me nde nde chukoporãse nde chica renondégui la nde pinta hete Johnny Bravo. Nde tyma pechami ha'áva tu físico mete hete umi tambor okái oke a la mitã. Ha péicha heta che aikuaa la veces camioneta ichuko itavýva ndajapói voi ou mba'eve ha eg̃uahẽ nde Chicago-pe oho nde chica he'i napépe ou che chico ichofer rehe gua'úko pe ha'ilunde voi la ichico ha nde la ichofer. Ha peã tu peke hína napetendéi, o sea tu pechoka mba'e tu oenviave mensaje y cómo está el Jailu he'i peẽme, ha que perdón, cómo está, cómo está mi amor he'i nde. O sea tu viene remo tu he'i jey nde upe y qué le pasó al Jailu he'i jey nde. Jailu nde lo interesaba chupe ha nde tu nde kykue nde kykue oveve ne akã hína porque nde tavyetei tavýpe ha opilla la upépe ndoproducimo'ãiha oho hína otro lado hína. Oĩ oĩ la kuña la itavyete la hevi otimbo la icuatro ruedas, o sea la oime carretilla ngo ejarra emonkorre ha emoĩ cigarrillo nde hevípe ha otimbo'i ha epyno tuicha porãve oikóta oimo'ãta oĩ Subaru la erekóva. Opóta oĩ nderehe ha operdepa ojaypa hína a veces upe casa, a veces oho hikuái nande la umi Hilux-pe ha yvýipi ou ha mba'e nande umi Isaac Afro nunga umi ojogua umi mba'e el tipo más lindo del mundo umi chalendo iporãina oma'ẽ asy hikuái oho hese hína ha la iterminator kóta oho hikuái hína ojaypa hikuái. Péngo pero ha la peteĩ cosa la la lo mejor ngo está en la nada, en la nada. Ñandejára oguapy hína upéi opensa hína upéi de la nada ojapo la mundo. Ha la cosa la lo mejores cosas ngo de la nada oĩ, así es que nada, es ahí simple, nada. Oĩ umi de la nada paite, la lo mejores cosas del mundo ngo de la nada. Ha lo mejores, la cualquier cosa la nde tratara como mejor del mundo, de la nada. Peẽngo a veces pe pepensa ku más ku no porque hi'autopa, no porque hogapa, no porque ofalta pejerregave ha pe pepensa'imi ha oĩ umi ymaguaréicha ñañepyrũ de cero, de cero. Upépe oĩ la amor verdadero hína. Ha upéva a veces pejequeja hína porque peẽngo peipota malo fácil. Mba'ére ko'ág̃a peteĩ iména seis, peteĩ ména ajeno, peteĩ omenda seis, siete ichíka nde. ¿Por qué? Porque umíva orekopápy la facilidad, umíva orekóma peteĩ vida estable, okara peme saldo, ojogua peme ao, pe amo ha oĩ ndaha'éi completo aja oĩ pylo upeichagua. Ha oñeacostumbra vida fácil aja, umíva peẽ pecambiáva. A veces la soltero py aja por más que oreko hína peteĩ opaga itele mba'e a veces nahembýi chupe ha ounda hína algo ha umíva noñema'ẽiva. Ha pe peñeacostumbra un poco más lo difícil, upéva la duradero. A nivel la lo facilidad la umíva umíva ndodura pukumo'ãi oĩ peẽme. Ha upéi pejequeja no, porque el amor no es para mí, nací para estar sola. Péma.